Rimaykamullaykichik, llapallaykichikta turi ñañaykuna, imaynallam kachkankichik, imaynallam achikyaykunkichik. Kay haya ñuqaykupas chayaykamunikuña sapinchikmanta rimariyninchikwan kay sábado 14 septiembre killapiñam kaykunchikpas. Ñuqaykupas chayaykamuchkanikuñam pillpintuchapa kachi kachichapa raprachallanpipas. Arí, qamkunawanña kuskanchakaykamun ñañaykichik panikichik Enma Inostroza Gómez, kaypi kachkaniku ñañanchik Jenny Bellido Bejarwan. Ñañallay, imaynallam kachkanki? Imaynallam kachkankichik llaqta masiykuna, imaynallam kachkankichik ñañaykuna, turiykuna, kay haya ñuqaykupas chayaykamuniku kay sapinchikmanta programanchikwan. Ñañay Enma, muy buenos días, imaynam kachkanki, qampas allinllachu kay haya kunan punchaw, suma sumaq punchaw, kutiriykamunchik kay sapinchikmanta programanchikwan. Arí, ñañachay Jenny, kay haya ñuqanchikpas tupaykunchik, tinkuykunchik musuqmanta, ñañallay, huk hawtam watakamurqani, hinaspaymi qunqaramusqani. Ay, ñañallay Enma, imaynamá qunqaramunkiqa huk hawtaqa, convidawankimanmiki kara, ñuqapas kay temprano apurawan pasamuspaymi mana desayuno tomasaq hamuchkani yarqaymanta. Bueno, ñañallay, kunanqa riki ñuqam apamurqani kukachanchikta, kaytayá riki akuykusunchik, kay kukachanchikwan riki pisiparuspapas, yarqayninchiktapas, puñuyninchiktapas pasaykachisunchik tumpallapipas, ñañallay Enma. Arí, ñañachallay Jenny, chaynachiki riki kay rimariyninchikkunata ñawparichichkasun, chay yarqaypas hayparwasun, ñañallay. Aswanqa, ñañay, kunan punchawmi rimariykuchkasunchik kay cambio climático nisqanmanta, kay punchawkuna hinallataq riki kay watakunam anchata pachamamata qanrachachkanchik. Kunan punchawkunapas qhawarichkanchikmi riki kay incendio forestal nisqanta karu karu riki kañakuchkan llaqtakuna allpakuna, ñañallay, chaykunataya kunan punchaw qhawarisunchik. Arí, ñañallay Enma, arí, ancha sasachakuymá llakikuymi kay llaqtanchik ukupi pasakuchkan. Kay incendios forestal nisqan riki ancha ancha llaqtakunapim a veces animalpaq pasto nispanchik kañaykunchik, utaqmi chakrata limpiasunchik nispa kañaykunchik, chaykunamiki mana allinchu. Astawanqa kay kunan riki kunan tiempo kachkanchik llumpa llumpay rupay tiempo, chaymiki chaki chaki kachkan riki kay pastokunapas, chaymi kañaykuptinchikqa ripukunman riki ñañallay urqunta qasanta, chayá riki ama chaykunata ruwasunchu, chaymantam kunan riki rimarisunchik, chaykunam riki ancha ancha sasachakuyman chayamun kay llaqtanchik ukupi, ñay Enma. Chaynapunim ñañallay Jenny, chayman hinallam riki willakuyninchik ukupi chaskiykuchkasunchik hatun willakuyta. Arí, yachasqanchik hina kay distrito Chiyarapim riki aswanpas kay hatun kañakuy kasqan hawa runa masinchikpas wañuyman chayaykun, ancha sasachakuymi kachkan riki kay llaqtanchikkunapi kayna kañakuykunawan riki. Arí, ñañay Enma, chaynamiki riki kunan rimariykuchkanchik kay cambio climático nisqanmanta riki, ñañallay. Pero kunan ya pasaykusunchik riki kay rimarisunchik, chaypimiki yachakusunchik imaynam kay yanukuyta, ñañallay, yanukusunchik ya miski mikuyta, trigo picante nisqanta riki, ñañay Enma. Ima allinmi ñañallay Jenny, yachaykuchkasunmi riki trigo picanticha ruwakuytapas, aswanpas ñañanchik Jenny llaqta masiykuna yachaykachiwachkasunchik. Ñañallay, kay rimariyninchikkuna qallarinanchikpaq ya watuchichanchikta maqchirimusunchik. Ñuqam kunan punchaw apamurani ñañay watuchita, imalla haykallasá. Asallasá, ñañay. Ñañay, imataq warmacha lluchkay lluchkay uyachayuq ñawisapacha ichaqa mana rikukuq? Way, ñañay Enma, imataq chayqa? Lluchka uyacha ñawisapacha mana rikukuq. Way, imachiki chayqa, manam atiymanchu, ñañay. Haqamanchus hinam wichiykusaq, yanqata ñañay wichiykachiwaptiki. Manam ñañay, yanapachkasaykim, ichaqa rimariyninchik tukupaypiñam riki qhawariykuchkasun imas chay watuchi kachkan llaqta masiykuna, qamkunapas maskaykamuchkaychikyá, yachaspaqa hayakaykamuychik utaq qillqakaykamuychik kay número celularta humusaykichik 93 05 17 63 nisqanman. Aswanpas ima willakuynikichik kaptinpas, ima llaki kusi kaptinpas willarikamuychikyá llaqta masiykuna kay programanchiktakama mastarinanchikpaq riki. Arí ñañay Enma, ima sumaqmi kay sapinchikmanta programanchik chayamun sapa miércoles, sapa sábado. Kay programamiki chayamuchkan kay Chirapaq Centro de Culturas Indígenas del Perú paypa yanapakuyninwan. Arí kay Chirapaq wasim yanapaykuwanchik. kay comunicadores y comunicadoras indígenas ñuqanchikpas imapas kay pensamientonchik, sentimientonchik kay wayra wasiman aparinanchikpaq. Chaynam ñañachallay Jenny, aswanpas llaqtanchikmanta llaqtanchikpaqmi riki kay rimariyninchikkuna, llaqta masiykuna. Chaynaqa yuyarichimuykikutaqmi kay internet ukupipas uyariykuychikyá kay rimariyninchikta, kay Spotify, iVoox nisqanpi Radio Sapinchikmanta nispayá qillqaykuychik hinaspa maskaykuychik, chaypim riki ñawpaq rimariykunapas rikuriykamuchkanqa. Ñañachay Jenny, chaynaqa willakuyninchik chaskiqñataqyá yaykuykusunchik, aw? Arí, arí, ñañay Enma, kunanñataqyá yaykuykusunchik kay willakuyninchikkunamanña. Willakuykuna. Kuyasqay turi ñañaykuna, kayqaya utqayllaman yaykuykamunchikña willakuyninchik chaskiykuq, arí kunan punchawmi llaki willakuyta chaskiykuchkasunchik. Kay Chiyara llaqtapim riki kay comunidad Chanchayllu nisqanpi ancha ancha kañakuy apakurqun. Karu karu chakrakunam, allpakunam, urqukunam kañakuyman chayaykunku. Chayman hinallam riki ayllukunapas sasachakuyman yaykuykun wasinku kañakuruptin. Hinallataqmi riki huk turinchik wañukullan. Aswanpas riki kay hatun qusniwan qiqipaspa. Chaymantayá llaqta masiykuna uyariykusunchik ñañanchik Betsabet Flores willakuy chayachimuwasqanchikmanta. Arí, ñañallay Enma, ñañallay Jenny, ñuqapas willarikamusaqya kay achka llaqtakunapi kay incendio forestal pasakusqanmanta. Arí, kay incendiom qallarirusqa kay San Lucas de Chanchayllo, distrito Chiara, provincia Huamanga ukupi, hinaspanmi pasarusqa wak Vichongo, Vilcashuamán lawmanraq kay centro poblado Illapasqa lawman. Kaymi hatun llakita saqiykuwanchik ñañay, imaraykum kay turinchik César Vázquez Prado wañuyman tariykullan kay incendio apagasqanpi. Chaynallataqmi achka wasikunapas kañakuykurun, hinaspa grave daño materialkunapas kakuykuchkan. Ima llakipi tarikunchik apagaruptinkupas kaqllam ña ratunmanqa ratariramun. Kunanyá ñañay kay chikachanta kay turinchikkuna ñañanchikkuna ñakarisqanta uyariykusunchik. Acá tenemos un incendio forestal ya en la comunidad San Juan de Chito, en las alturas de Huayllán. Y necesitamos apoyos. Estas horas de la mañana, estamos desde las 3 de la mañana. Y ha muerto una persona, por favor. Por favor, necesitamos auxilio ya. Ambulancia, ambulancia, por favor, ¿dónde está? Kay kañakuymi ñañay qallarira yaqa tawa pichqa punchawña. 9 de septiembremantam qallarirun, hinaspa sasa sasa apagay kachkan. Ñañallaykuna, turillaykuna, concienciata tomasun, amañay kay chakranchikta kañasunñachu. Kayna ñakariypi kikinchikmi kachkanchik. Arí, ñañay Enma, ima llakikuymi kay noticiakuna chayamuwanchik kay madrugawan ñañallay kaqaya riki. Ancha sasachakuypim tarikun kay familia Vázquez Prado, llaqtamasinchik, turinchik riki, wañukullan kay nina amachasqanrayku riki ñañallay Enma. Paysi riki amachanman kasqa kay hatu hatun rupayta, hatu hatun ninata ama kay wasikunaman chayananpaq, pero mana atisqachu, astawanqa kay llumpa llumpay qusnipa ukunpi tarikuspan riki qiqiparun kay qusniwan, hinaspan wañukullan riki kay turinchik. Ñañaykuna, turiykuna, llaqtamasiykuna, kaymi riki pasakun kay llaqtanchik ukupi, ñuqanchikpa nichwanchikpas riki irresponsabilidad nispanchik ñañaykuna, turiykuna. Yaninqa ñuqanchik riki, chakrataya limpiaramusaq, tumpata kañaykamusaq patachampi, manam luego ripunqachu, amacharusaqmi nispanchik riki qallariykunchik kañayta, pero manañam atinchikchu amachayta, astawanqa riki ripukun urqunta urqunta, hinaspanqa riki huk llaqtakunaman chayarun. Chaynataqmi ñuqanchik qallaykunchik kañayta pastupaq nispanchik, animalpaq, imatam animal mikunqa, kay chaki pastuta mejor kañaykusaq riki para chayamuptin verderimunanpaq nispanchik. Chaykunam ñañay mana allinchu, ñañaykuna, turiykuna. Astawanqa ñuqanchikmi riki waqaychananchik llaqtanchikta, chakranchikta y más que nada kay ayllunchikkunata llaqtanchik ukupi. Chaynam ñañay Jenny hatun llaki willakuyta kayqaya llaqtamasiykuna chaskiykunchik, aswanpas kay kañakuykunam tukuy llaqtakunapi kachkan. Imañataq kay runamasinchiktapas yaykurun llaqtamasiykuna ñuqanchikpas qhawarisunchikyá. Manam riki kay kañakuywanqa pukllachwanchu. Qhawarisunchikyá chaki tiempopim riki kachkanchik, mana paramuptinmi lliw pastukunapas chaki chaki, sachakunapas chaki kachkan riki. Chayman hina riki sichu kay pastuta kañaykusun hinaptinqa wayraykamuptin manam ima ruwayta atisunchu llaqtamasiykuna. Chayman hinam riki kay miraramun ancha ancha incendio. Kay incendio nisqanchikqa llaqtamasiykuna ancha ancha sasachakuytam Pachamamaman apamun. Kay ukupim riki uywakunapas purun uywakuna wañuchkan. Ancha ancha riki chay tarpukuykunapas kañakurun. Kay manguerawanmi wakiqninchikqa riki kay parqukuchkanchikpas. Chaypas riki qullqipa chaninmi kachkan. Chaykunatayá llaqtamasiykuna qhawarisunchik hinaspayá riki sumaqta waqaychakusun. Vacanchikkuna, ovejanchikkunapas maypitaq mikunqa, kay urqukunapitaq michichkanchikqa. Kayna yana yanay rikurirunqa hinaptinqa maymantaq michiqpas qatisunchik. Chaynamiki ñañay Enma, ancha ancha sasachakuymi kay ninata rupaykachiptinchikqa kay llaqtanchik ukupi. Astawanqa chayaramunman kay wayrakuna, hinaspanmi kay wayra ninata masta aparunqa, aparunqa wasipa kasqanman, hinaptinqa mas sasachakuymanmi chayaykuchwanchik, wañukunmanmi achka ayllunchikkuna, porque achkam urqukunapiqa kunanqa yachachkanchik hatuspi nisqa, chaynataq qichwapipas kachkanchiktaq, chaykunamanmi chayarunman. Ichaqa allintayá concienciata tomasunchik, además ñañaykuna, turiykuna, llaqtamasiykuna yachasunchik. Kanmi leykuna kay incendiopa contranpi, kay kañakuypa contranpi. Si pipas rikurwasun ñuqanchikta nina pegachichkaqta chakrapa patanpi o urqupipas, hinaptin chaykuna ruparuspan llaqtakunaman chayarunqa, ancha ancha sasachakuymanmi chayachwanchik. Ñañaykuna, turiykuna, chaytayá riki yuyarisunchik, yuyaymanasunchik, hinaspanchik riki ama kañasunchu. Llaqtanchik ukupipas parlasunchik, rimarisunchik kay asambleakunapi, asambleas comunales chaykunapi kay kañaymanta. Ama kañasunchu kay pastukunata, nitaq kay chaki jurakunata urqukunapi utaq chakranchikkunapi. Chaytaqa ama ruwasunchu llaqtamasiykuna. Ari llaqtamasiykuna, kay sasachakuykunatam kunan punchawkuna riki qhawariykunchik kay Manzanayuq llaqtapi, kay Socos distritopi, chaynallataq riki kay Chiarapi, kay San Antonio de Jocha, Huambalpa, chaykuna riki Vilcashuamanpi, hinallataq Chuschipipas, ancha ancha karu karu urqukuna, uywakuna, tarpukuykunam kañakuyman chayaykuchkan llaqtamasiykuna. Chayman hinallam riki kay sasachakuy hamuwachkanchik, kay cambio climático nisqan. Chaykunamantaqa aswanpas rimarichkasun kay takichanchikta uyariykuspañam, aw ñañallay Jenny? Ari ñañay Enma, manataqmi chay llaqtakunallapichu, astawanqa qhawarimusunchik kay tuqtuq asata, hananta, uranta, kay chiara altunkunata, chaykunapis pura puramentem kallaykusqaku llaqtamasiykuna, amayá chaykunata riki ruwasunchikchu. Ñañallay Enma, ari kunanyá riki rimarikuchkanchik kay cambio climático nisqanmanta, chay atun pachata riki uyariykusunchik kay sumaq takichata, ñañallay Enma. Ari ñañallay Jenny, uyariykusunchik ya ñañanchik Saywa takichaykamusqanta, agenciallay Aymarino nispam takichaykamunqa, uyariykusunchik ya turi ñañaykuna. Agenciallay Aymarino, hapaspa hapakuway solachallayta. Agenciallay Aymarino, hapaspa hapakuway solachallayta. Karaybambaman, chay Huanca llaqtaman, hapaspa hapakuway llaqtachallayman. Manas mamay kanchu, manas taytay kanchu, urqun hasan maskawaspan waqallananpaq. papachallayta. Manas mamay kanchu, manas taytay kanchu, urqun qasan maskawaspan waqallananpaq. Carrito y marino, carrito Maldonado, carrito y marino, carrito Maldonado, gasolina y mi tukurukun nispataq niwankiman, aceite chaymi tukurukun nispataq niwankiman. Ñañallay Enma, ima sumaqmi kay takinchik kay llaqtanchik ukupi kay qayakunanqa riki uyariykunchik kay sumaq takita riki takiykapamuwanchik kay ñañanchik Saywa, agenciallay Aymarino nispa. Ari ñuqatapas llakirachiwanma kay taki llaqtamasillaykuna qamkunatapas yo sé que llakirachisunkichikmi. Pero kunanqa astawan ya puntaman puririsunchik kay sapinchikmanta programanchikwan. Ari ñañachay Yeni, pachamamanchikmantaya rimarisunchik, kay cambio climático nisqanmantaya rimarisunchik, qhawarichkanchikmi riki kunan watakuna, kunan punchawkuna, manañam riki parapas kay paramunan killa chaypichu chayamuchkan, rupaypas llumpa llumpaymi ñañallay, para chayamuspapas ancha ancha tuta punchaw chayaramuspam riki llumpa llumpayta sasachakuymantaq churawanchik. Manañam riki ñañay pasaq watakuna hinachu parapas suma sumaqta chayamun, aswanqa piñakuywan hinañam usyaramuspapas anchatataq waqachiwanchik. Chaysi ñañay kachkan riki kay contaminación ambiental nisqanwan, anchatam riki runakuna hachachachkanchik imataña wischuspapas yakutaraq, allpataraq, tukuy sachakunatapas kañaspa kay qhawarichkanchik riki kay incendio forestal nisqantapas. Chaymiki anchata llakikuyta waqayta apamuwachkanchik riki llaqtanchikkunaman. Ari ñañay Enma, chaynamiki kay sasachakuy kay cambio climático nisqan riki apamuwanchik llaqtamasiykuna. Kaymantaya riki yuyaymanarisunchik wasinchik ukupi, llaqtanchik ukupi, wawanchikkunawan rimarisunchik, parlarisunchik. Llaqtamasiykuna, amaya dejasunchu hanrata kay mayu ukunkunata, kay mayu patankunata. Mayu ukupipas riki wakin llaqtakunapiqa kachkanraqmi challwa. Imaynam ñawpaqtaqa riki karqa ancha ancha challwanchikpas hapiykuspa mikuykunanchikpaq, pero kunanqa hala halaytam chinkaramun. Imarayku? Kay mayuman lavakuspanchik dejaykunchik kay detergente, jabón, chaykunapa riki kay bolsankunata dejaykunchik chaypi, chaypi riki chay contaminaruptin kay challwakuna wañurun. Ni chayllachu, astawantaq llaqtamasiykuna kay sachanchikkunata riki tukuypaq tukuchkanchik kay urqukunapi, qasakunapi. Chaymi kay contaminación ambiental nisqan riki yapakurun, manaña riki kanchu kay plantanchikkuna, kay hanrakuna riki amachananpaq, sosteninanpaq llaqtamasiykuna. Kunallan instante qawachkanchik imaynam kay huklaw suyukunapipas riki llaqtamasiykuna kay rupakuyqa kakuchkan, kay kañakuyqa kakuchkan riki kay Ecuador suyupi, Brasilpi, chaynallataq kay Boliviapi y kay Perú suyunchikpipas llaqtamasiykuna. Hayninpalla qawachkanchik kay noticiakunapi uyarichkanchik kay rimaykunata kay Amazonas, kay Amazonas hatun hatun mayus chakiypi richkan llaqtamasiykuna. Imaya kay qipakunata pasakunqa, yakunchikmantam qallaykunqa riki ancha sasachakuy llaqtamasiykuna. Chaya riki waqaychasunchik llaqtanchikta, wasinchikkunata riki kay allin ruwaykunawan, ama kay mana allinkunata ruwasunchu, por ejemplo kay kañaykunata riki llaqtamasiykuna. Chaynam ñañachallay Yeni, aswanpas qhawarichkanchikmi huklaw suyukunapipas ancha ancham kañakuykuna kachkan. Kay Bolivia suyupipas yaqa 400 waranqantinñas riki urqukuna kay hatun bosque nisqanchikkuna riki kañakurun. Kay Brasil suyupipas yaqa 800 waranqantinñas riki ancha kañakuypi kachkan kay bosques. Kay ninaqa tukuy imaymana tarisqantam riki llaqtamasiykuna mana akllaspa kañamuchkan, tarisqanwan runatapas, sachatapas, wasitapas manam riki payqa akllanchu. Chayman hinam riki kay yunka ukupipas Perú suyunchikpi ancha ancha kañakuy kachkan, manam kay llaqtanchikkunallapichu llaqta masiykuna. Perú suyupiqa aswanpas riki kachkansi 20 regiones nisqanpi. Yachasqanchik hina Perú suyunchikqa riki 24 sullka suyuyuqmi riki, chay ukupis riki 20 sullka suyukunapi ancha kañakuykuna kachkan. Sichu kay hinalla kanja llaqta masiykuna, hinaptinqa manas para chayamuwachwanchu enero killakama, chaymi riki hatun llakiqa kachkan. Ari llaqta masiykuna, imapiraq tarikuchwanchik kay mana para chayamuptin? Kay ñañanchik Enmapas siminpi hinapas, enero killakama mana para chayamuptinqa manam kanmanchu ni may llaqtapipas kay tarpukuy ñañaykuna turiykuna. Chayta ya ñuqanchik riki concienciata tomarispanchik ama kañasunchu, porque kay kañayninchikmi llumpa llumpayta riki sasachakuyman apawanchik llaqta masiykuna. Astawanqa manam plantakunapas kanchu kay yaku ritirinanpaq riki kay allpapa ukunmanta yaku paqarimun. Hinaptinmi kay plantakuna wiñan, pero kay yaku paqarimusqanmi riki mana nuyuchimunchu kay hawalawman kay allpakunata, chaymi kañaykuptinchikqa riki ripukun altunta kay pampallanta riki ripukuspan urqukunaman chayarun. Urquta pasaruspanqa llaqtanchikkunaman chayaramuptinqa astawanqa waqaypi llakiypim tarikuchwan llaqta masiykuna. Chaypaqmi llapanchik ñuqanchik cada uno tomananchik riki kay concienciata llaqta masillaykuna. Amaya irresponsableqa kasunchu llaqta masiykuna, ñañaykuna, turiykuna, animalpaq pastoman nispanchik utaq limpiarusaq nina baña kay chakrayta nispanchik. Ama chayta ruwasunchu llaqta masiykuna. Ancha anchatam ñuqanchikta kay sasachakuyman apawachwan kay tarpukuy tiempo. Mana para kaptinqa imayna tarpukusun? Imata mikusunchik? Ñuqanchik, wawanchikkuna, churinchikkuna, ima mikuyta llaqtakunaman chayamunqa llaqta masiykuna. Chayta qawarispanchik ya riki ama kañasunchu. Pipas kañaykuptinqa apurawman llaqta rispanchik ama chamusunchik kay rupaykunata llaqta masillaykuna. Ari ñaña Jenny, ancha llakikuymi riki yakunchikwanmi kawsanchik runakuna, tukuy uywakuna, imapas yakuwanmi riki. Aswanqa parallawantaqmi kay yakunchik yapakun llaqta masiykuna mana chayamuptinqa riki kunan qhawachkanchik mayukunapas ancha anchatañam riki chakimuchkan. Pukyukunapi yakupas wakiqa chakirunñam. Para chayamuptinmi yapachakunqa, mana chayamuptinqa kaynam riki yakuqa chakimuyta qallaykunqa, hinaptinqa ñuqallanchikmi ancha llakikuypi kasunchik. Chaynamiki ñañallay Enma, kunanñataq yariki uyarikusunchik kay huk yuyaymanayta, huk yuyaymanay conciencia tumay chayta yariki uyarikusunchik, chaypaqmi rimarikamuwasunchik ñañanchik María Angélica Cuya Ábalos kay comunidad de Chincheros Cayara nisqanmanta. Bien, hermana, kay Pachamamanchik sagradomiki ñuqanchikpaq, no, pero manamiki ñuqanchik valorachkanchikchu wakinninchik. Kay incendiota pim provocan, hermana, kikinchik ñuqanchik mana entiendeqmi chayta provocanchik. Haykatam perdichkanchik, hermana, animalkuna, runakuna, wasikuna, bosquekuna, faunakuna chinkarichkan qalayta. Urqunchik yanay yanayllaña kachkan. Mana ñuqanchik entiendesqanchikpim kaykuna pasan, hermana. Ancha llakikuymi, hermana, kay Pachamamanchik tarikun. Manam cuidayta yachanchikchu. Anteriormenteqa, hermana, manam kay papelkuna, purungukuna existirqachu. Warma kaspay ñuqa rikurani, paligachakunapim, wayqachakunapim ima productotapas rantiq kanchik. Pero kunanqa yakupas chakichkan, hermana, mana cuidayta yachaptinchik. Hermanas, hermanos, wawamanta, jovenmanta, mozo sipaskuna, amañaya kayta rurasunchikchu. Waqay llakipi tarikuytaraq munachkanchik. Imaynanpi mana entiendespanchik. Escuelakunapi profesorkunapas qamkunatapas nimuykichik, warmakunata orientaychik. Hermanos, hermanas, reflexionasunchik kay Pachamamanchikta, qhawarisunchik. Ñuqanchikmi kay Pachamamanchikta unquchichkanchik, cuidasunchik sumaqta. Kuyasqay turi ñañaykuna, kay haya uyariykunchik ñañanchik María Angelicapa rimariykamusqantapas, kaynaya llaqta masiykuna waqaychasun Pachamamata, kaynaya harkasun ima hachachakuykunamantapas, sumaqta qhawarispayá amaña kay kañakuykunata ruwasunñachu. Ñuqallanchikpim riki kachkan kay pachamamanchik suma sumaq waqaychayninchik, qhawarichkanchiktaqmi riki kay hatun kamachikuqkuna, kay congresopi kaqkuna, kay pikunam gobiernopi kachkanku, paykunaqa manam qhawarichkanku allinpaqchu. Aswanpas chay hatun qillqakunata, leykunatam riki ruwakaykamunku paykunaqa, kay yunka ukupi ancha sachakuna kuchusqa kananpaq, chayta rantikunankupaq, chay munasqankuta paykuna ruwananpaq riki. Manam ñuqanchikpa allin kawsayninchikpaqchu riki hatun kamachikuqkunapas ruwaykuchkanku ima hatun qillqakunatapas. Chaytayá ñuqanchikpas ñañaykuna, turiykuna qhawarisunchik, hinaspayá maypi kasqanchikmantapas anchata waqaychasunchik yakunchikta, allpanchikta, pachamamanchikta. Ari ñañay Enma, kunanñataqyá tumpachata riki tipuq yachaykusun, chaypaqyá riki kay kukachayta aptiykamusayki, hinaptin akuchaykusun tumpachata. Chay akunanchikkama miki uyariykusunchik kay sumaq sumaq takichata ñañay Enma. Ari ñañachay Yeni, kunkaypis chakimuchkarañam takichataraqyá uyariykusunchik, chayaykamunmi turi ñañanchikkuna los chiquitucos de Chuschi, chimaycha takichanta uyariykachimuwasun, uyariykusunyá llaqta masiykuna. Así vamos por Lucana, Calcabamba, Sulcaray, Ingahuasi, Pallja, hermosos barrios de Chuschi. Rosas chay, rosas chay, morado wayta rosas chay, clavircha, clavirchay, rosado sisa clavirchay, rosado chata sisaspam, jali jalicha kachkanki, morado chata waytaspam, wapuy wapuycha kachkanki, jali jalicha kachkanki. Así lo mismo ñuqallay, warmacha vidaschalaypi. Así lo mismo ñuqallay, soltero vidaschalaypi. Jali jalicha kachkani, wapuy wapuycha kachkani. Jali jalicha kachkani, wapuy wapuycha kachkani. Jali jalicha kachkani. Yanachayuqña kaspayqa, casadollaña kaspayqa, casadollaña kaspayqa, sombrachayuqña kaspayqa. Ayay, ayay, chach puriman, chaki chuchaw chach pasyayman. Ayay, ayay, chach puriman, chaki chuchaw chach pasyayman. Ayay, ayay, chach puriman. Con esta canción saludamos a la familia Romaní y a la familia Chiklla por Ayacucho. Vamos con Viramiche por Chuschi. Azúcar hina miski miskicham, chancaca hina miski miskicham, imay urara miskirachisqayki, haykay urara miskirachisqayki, miskirachisqayki. Azúcar hina miski miskicham, chancaca hina miski miskicham, imay urara miskirachisqayki, haykay urara miskirachisqayki, miskirachisqayki. Llaqta masillaykuna, chayqaya sumaq sumaq takichatapas Chiquitucos de Chuschi chayaykachimuwanchik. Arí, kay hatun conjunto musical miriki anchata chimaycha takinchikunata ñawpaqman aparirqa una unay watamantaraq riki. Arí llaqta masiykuna kunanñataq ya rimarisunchik ruwayninchikmanñataq yaykuykusun. Kay uranchikmi llaqta masiykuna wayra wasipiqa quri qullqi hina riki. Rimarisunchik. Chaynamiki ñañay Enma, kunanñataqmi tarikuchkanchik kay rimarisunchik ukupiña riki llaqta masillaykuna, kunan ya riki ñuqa willarimusaykichik. Arí, mana wakiq riqsiwaqniykunapaq ya ñuqamiki kachkani kay comunicadora indígena quechua, pero chaynataqmi kachkanitaq riki kay gastrónoma. Arí, ñuqaqa mikuytam yanukuspay riki rantikuni, astawanqa kay 25 wataña kay Huamanga llaqtapi. Ichasqaymanta hina ya kay mamaypa yachawasqanman hina ya kay miski mikuykunata yanukuspay rantikuni, ichaqa puntaman ya aparisunchik kay llaqtanchik ukupi wiñaq kawsayninchikkunata llaqta masiykuna. Kachkanmi ancha ancha kawsayninchikkuna kay llaqtanchik ukupi trigo, quinoa, calabaza, hawinka, papa, ulluku, maswa, hoja, imapas chaykunamiki ñuqanchikpaqa miski mikuyninchik, chaymanta miki kunan riki rimarimusunchik llaqta masillaykuna. Arí ñañachallay Jenny, hatun kusikuymi riki kay ruwarisqaykiwan, aswanpas qamqa ñañallay warmikunawan kuskanchakuykuspataqmi llamkaykuchkanki. Chaymantaqa ñañay huk rimariyninchikpiñam allinta willariwachkankiku. Kusikunikum ñañallay, arí kay programanchikman qampas riki kuskanchakaykamunki, ima sumaqtam ñañay kuskanchik riki puririchisunchik. Ñañallay willariwaykutaq ya yachachiwayku ya imaynatam triguta picantikuna. Ñañay Enma, gracias. Arí, kunanmi ñuqa yachachimusaykichik llaqta masiykuna, imaynatam ñuqa kay picante de trigo nisqanta riki ruwani llaqta masiykuna. Astawanqa mankachapiya chisinmantam nuyuykachisunchik riki habaschanchikta, triguchanchikta. Hinaspanchikmi paqarintintaqa riki mankachapi tiqtiykusunchik kay cebollachata, ajuschata riki llaqta masillaykuna. Kaptinqa hinaykusunchiktaq ya kay achuychatapas, tomatechatapas, chaymanta yakuta. Yaku timpuykamuptinmi hinaykusunchik riki sumaqta lavaykuspanchik kay triguchanchikta, chaymanta kay habas ukunachata, hinaspantaqmi riki kaptinqa hinaykusunchik utaq tulluchata, utaq kuchi qarachatapas riki llaqta masiykuna. Chaywanmi riki kay sumaq sumaq patay patay kay trigo picantinchik riki miskillaña riki lluqsiykuwasunchik llaqta masiykuna. Ña chayaykunqaña hinaptinyaqa wakin munaspaqa hinaykusun papachata, mana munaspaqa amapas, hinaspanchik ya hinaykusun tumpachallata huk cuchara hinachallata kay maní kutasqachata. Chaymi riki saborchan cambiaykunqa miskillaña kananpaq. Hawachanmanñataq hinaykusunchik kay perejil picasqachata, añallaw miski mikuy y waqtanpi moteyuqta riki llaqta masillaykuna, ay yarqaymi hapiruwan ñañay Enma kay willakaykamuptiyqa. No sé, no sé, llaqta masillaykuna ñuqataq yarqaruwanñam kaqaya miskillaña kay trigo picantinchik llaqta masiykuna. Ñañay Jenny ñuqapaqa lawtay suturamunñam. Añallawya ñañay, ima allintam yachaykachiwankiku, miski miskim riki llaqta masiykuna. Ima tarpukusqanchik kawsayninchik llaqtanchikpi kachkan chaytaya ñuqanchikpas anchata waqaychasun hinaspaya yanukusun. Yaninqa riki manam ñuqanchik tarpukusqanchikta qhawarichkanchikchu hinaspam rantichkanchik huklawmantaraq chay fideosta, chay arrozta, chaykunaqa riki manañam kallpatapas quwanchikchu llaqta masiykuna. Chayqa riki chay procesasqañam hamukun imayuqkunaña ñañay hamukunpas chay mikuykunaqa. Chaynamiki ñañay Enma, a veces ñuqanchik riki hilla kaymantam apurallaman riki kallpachkanchik kay tiendakunata hinaspanchik riki rantichimpuchkanchik wawa churinchikkunawanpas riki kay sopa instantánea chaykunata riki kay chisito, galleta, imapas kay gaseosa chaykunata riki wawanchikpa wawanchikkunapa huqawninpaqpas. Chaykunamiki riki mana allinchu llaqta masiykuna, astawanqa ñuqanchik riki puntaman aparisunchik kay wasinchik ukupi kaqta yanukuspanchik, kachkanmiki ñuqanchikpaqqa llaqtanchik ukupiqa riki hoja, maswa, ulluku, habas, trigo, quinoa, chaymantaya riki yanukusunchik kay quinoa lawata, calabaza segundota, sopata, calabaza apita, sara lawata, chuchuqa sopata. Chaypimi kachkan riki kallpaqa llaqta masiykuna. Chaynam riki ñañay Jenny, aswanpas riki kunan watakuna, kunan punchawkunaqa mikuykunallañam imapas kachkan ñañay, kay sopakunapas kunanqa ñañay hamuchkan tapirpiñam mikuykunallapaqña. Imayuqchiki waqa kakun ñañay, ima químicotachik hinanku mana puchqunanpaq. A ver qam ñañay sopata churaykuy paqarintinpaq yanukusqaykita hinaspaq riki puchquramunñam. Amaya chaykunata rantisunchu llaqta masiykuna, sumaqtayá waqaychakusun kay saludninchikta hinaspayá ancha unquykunamantapas amachakusun. Ñañachallay Jenny, tukupayninmanñam chayaykunchik kay rimariyninchikkunawan, utqayllamanmi kay hora plagapas kallparun. Arí ñañay Emma, kayqaya riki tukupayninmanña chayaykamun kay sapinchikmanta programanchik. Ñañallay, kunanqa faltanraqmi kay watuchichanchik, imam kara ñuqapas qunqaruniñam, qaqaman hinachismi wichiykusaq yaw. Ñañachallay, yapachaykamusaqyá, yapachaykamusaqyá llaqta masiykuna, imalla haykallasá ñañay. Asallasá ñañay Emma. Warmacha lluchkay lluchkay uyacha ñawisapacha ichaqa mana rikukuq, imataq chay kachkan ñañay? Ah, ñañay Emma, chayqa riki llullu papam febrero, marzo killapiqa riki pawarimuchkanña, hinaspa riki untichaykunki, hinaspa riki sopachapi apaptikiqa riki lluchkay lluchkaycha sumaq sumaq uyachayuq riki ichaqa ñawisapacha kay papachanchik riki ñañay Emma. Chayqaya ñañay utqayman apirachimunki, ñuqaqa wichichisaqpunim nispaymi hamurani. Ay ñañay Emma, kayqaya riki hapiramuni, yuyasqaniraqmiki kay watuchinchikkunata, ñañallaykuna, turillaykuna, kaynatam riki chayaykunchik tukuyninmanña kay sapinchikmanta programanchikwan ñuqawanqa tupananchikkama kay miércoles punchawkama rimarimura ñañaykichik panikichik Jenny Bellido Bejar, comunicadora indígena quechua kay Huamanga llaqtamanta. Ñañay Emma tupananchikkama. Arí ñañacha Jenny, miércoles punchawtaña musuqmanta tinkuykuchkasunchik llaqta masiykuna, kay kamallam kunan punchaw rimariyninchik hatun marhakuyta apachimuykichik llapallaykichikman. Llaqtanchikpa sunqunmantapacha derechunchikkuna nanachikunanchikpaq rimarisun. Sapinchikmanta programanchikmi tukuyninmanña chayaykun. Ñuqaykuwanqa tupananchik.